Salm number 27 caang 11nak. Salm number 27 caang 11nak. Maw Bawipa, ka ral an um caah hin a himmi lam in ka kalpi law na duhnak kha ka cawnpiak ko. Maw Bawipa, ka ral an um caah hin a himmi lam in ka kalpi law na duhnak kha ka cawnpiak ko. A himmi lam in ka kalpi law na duhnak kha ka cawnpiak ko. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Tuzingka caan ah hmunkhat te ah Bawipa kan nu le kan pa, kan u le kan nau, kan fale cheukhat hna he Bawipa kan thangṭhat khawh caah hin lam a kan ṭhihruai i thazaang a kan pe i a kan huppheng i daihnak hnangamnak he lam a kan ṭhihruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Kei zong caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan pawng kan kam ah harnak phunzakip a tlung i ṭihnak in kan nun a khat i lunglelennak le ngaihchiatnak le hlammi minung hlammi thil tampi kan ngeih lio caan a si. Mino ṭhutnak kan zoh tikah kan hawi kan kom, kan fale cheukhat an bau i Khrihfa upa ṭhutnak le kan member ṭhut tawnnak kan zoh tikah a tling lomi, a baumi, kan hlammi hna minung tampi an um. Sihmanhsehlaw Pathian hi kanmah nih kan ruah khawhnak nakin nangmah le keimah nih kan theih khawhmi nak nakin a ṭha deuh in lam a kan hmuhsak zungzaltu, lam a kan ṭhihruai zungzaltu Bawipa Pathian a si. Kan mino hna nih a tuah hla an kan sakpiak bantukin teinak cu Bawipa ta a si tiah an kan sakpiak bantukin ni ni khatkhat caan khatkhat tikah cun kanmah le kan inn le kan lo, kan Khrihfabu le kan sang le kan veng, kan innchungkhur khar ah hin kan tling ṭhan lai i lunglawm tein Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai ti hi kan nih nih kan i ruahchanmi Cucu Bawipa kut chungah a ummi a si i a caan a zat tikah a tling lai ti zong hi kannih nih kan hngalhmi si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Minung nih hin chunglei hnangamnak le daihnak kan herh dih. Minung kan zapite nih hin Chunglei in hnangamnak, chunglei in daihnak, chunglei in lawmhnak timi hi minung a simi paohpaoh nih kan zapi tein kan herh dih. Thil le ri, sui le ngun, chaw le va cu kan duh dih. Asinatein kan herhmi taktak cu chunglei in hnangamnak, chunglei in a rami daihnak hi a si zungzal. Vawlei a si chung paoh, hi vawlei cung i khua kan sak chung paoh ahcun nihnak le ṭahnak kha an ra ṭi ko. Lawmhnak le ngaihchiatnak kan timi zong hi kan i ruah lo ning piin kan tong ko. Hlawhtlinnak kan timi le sunghnak le zatlaknak, lunglawmhnak le thanuamnak a um bantukin ngaihchiatnak le mitthli tlaknak kha a um i muihnak a um bantukin ceunak zong kha zinglei ah a ra ṭhan ve bantukin kan nunnak ah hin thil pahnih lawmhnak le ngaihchiatnak, nihnak le ṭahnak, hlawhtlinnak le sunghnak kan timi hna hi vawlei kan nun chung paoh ahcun an um zungzal i kan i ruah ning in siseh, kan i ruah lo ning in siseh, kan ton zungzal cio. Cu bantuk kan ton cuahmah lio caan ahcun kan i lawmh caan zongah Bawipa thawngin ai lawmmi kan si ding kha a biapi tuk i kan hlawh a tlin cuahmah lio caan zongah Bawipa thawngin ai lawm ding kan si i kan ngaih a chiat bik lio caan zongah Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami chunglei hnangamnak le daihnak, lawmhnak he cu harnak cu kan rak tei ding kha a biapi tuk. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimhmi cu Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang sarihnak ah khan daihnak kan chiahtak hna a ti. Vawlei nih an pekmi hna bantuk si loin keimah sinin a rami daihnak kha kan chiahtak hna. Lungrethei vansang au in um hlah u. Nan thin zong phang hlah seh ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh. Hi bia a chimtu hi minung si hna seh law na zumh lomi minung nih bia an chimmi cu na zumh bal ṭung lo. Kan zumh bal lomi, kan bochan lomi hna, zumh awk a tlak lomi minung nih bia an chim ahcun a kan hlen hoi ko lai. A leng phavuan khi a si hoi ko lai. An biakam khi an let hoi ko lai kan ti le zeitik hmanh ah kan zumh bal ṭung hna lo. Sihmanhsehlaw daihnak kan chiah ta hna, lungrethei vansang au in awlokchong in um hlah u a kan titu hi midang an si lo. Zumh awk a tlak i bochan awk a tlakmi, a nunnak tiang pek in a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih nih daihnak kan chiahtak hna. Vawlei nih an pekmi hna bantuk a si lo. Lungrethei vansang au le thinphang in um hlah u ti a kan chimtu hi kan pawngkam minung an si lo. Kan pawngkam ah ummi kan u le kan nau, kan ni le kan ṭang, kan hawi kan kom zong an si lo. Cu bia a kan chimtu cu nunnak pek tiangin a kan dawtu Bawipa a si ti kha kan nunnak ah hngal ṭhan hna u sih. Cu hnangamnak le daihnak a kan petu Bawi, Bawipa Jesuh Khrih bia a si. Chunglei daihnak le hnangamnak a ngeimi hna hi an ral zong a ṭha. Ka nolh ṭhan lai. Chunglei in hnangamnak le daihnak a tingcomi hna hi an ral zong a ṭha i biatak zong an chim ngam ti hi mithiang Stephen a nunnak ah dawkaw fiang tuk in a lang cu. Stephen kong cu lamkaltu dal sarihnak ah lamkaltu dal sarih kha na rel a si ahcun Stephen kong kha fiang tein kan hmuh. Dinnak le daihnak le hnangamnak chunglei in daihnak a tingcomi minung hna hi an ral zong a ṭha. A hmaan i a dikmi kha ralṭha tein an chim ngam ti kha kan nunnak ah kan theih ding a biapi tuk hringhran. Lamkaltu dal sarihnak in kan rel a si ahcun Thiang Thlarau in a khatmi Stephen, vancungmi mithmai a kengtu Stephen, chunglei in daihnak le hnangamnak a tingcotu Stephen nih cun a miphun hawi nih Messiah khamhtu Jesuh Khrih kongah an i palhmi vialte kha dakaw ralṭha tein a chim ngam cu. Ralṭha tein a chim ngam. Hi biatak lungin an ka cheh lai i a thi zong ka thi kho. A thah zong an ka thah khawh ti kha Stephen nih a theihmi si ko, a hngalhmi si ko. A mi Israel mi hna nih Judah mi hna nih Messiah kong ah an i palhnak vialte kha dakaw chunglei daihnak hnangamnak a tingco i Thiang Thlarau bawmhnak thawngin teitu a simi Stephen nih cun ralṭha tein a palhmi kha a palh a ti ko. A hmaanmi kha a hmaan a ti ko. Cu biatak le biading a chim ruangah cun lungcheh bel ai huah. Biadik, biahmaan a rak chimmi hna hi hlanlio chan zongah lungcheh an tong i an thisen a rak luang. Asinain cu thisen luannak le biatak biahmaan an chimmi ruangah Bawipa Jesuh Khrih kong kha ralṭha tein an chim ruangah harnak ngaihchiatnak mitthli tlaknak an rak tong ko natein cu nih cun thawngṭha a rak karhter ti kha kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding hi a biapi tuk hringhran. Voi tampi cu tuchun ni zongah si ko. Zung rian na ṭuannak ah siseh, na hawikom he nan i pehtlaihnak ah siseh, innpa chakthlang he nan i pehtlaihnak zongah siseh, khoika hmun paoh ah hin vawlei cungah cun biadik le biahmaan a chimmi hi voi tampi cu mi huat an tong ko. Na rianṭuannak ah khan mirh te le lunglawm tein um peng na duh ahcun a palhmi zong kha chim lo tein va um hmanh, na hawikom nih khin nih bu tein an in cohlan peng ko lai. Na rianṭuannak ah a si lo tiah na hmuh komi zong kha i theihter lo bantuk tein va um hmanh, na kiangkap nih cun an in hua lem lai lo. Biadik, biahmaan, ralṭha tein a rak chim ngammi minung hi mi huat zong an rak tong ko, lungcheh zong an tong ko, thongtlak zong an tong ko. Asinatein chunglei daihnak hnangamnak a rik tingco taktakmi nih cun a palhmi kha a palh tiah an rak ti ve ko ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan lengmang ding hi a biapi tuk hringhran. Thil hi mit in na hmuh khawhmi lenglei thil le mit in na hmuh khawh lomi chunglei thil tiin phun hnih um zungzal. Thil kan timi cu lenglei in na hmuh khawhmi, na tongh khawhmi, lenglei thil le mit in na hmuh khawh ṭung lomi, kut in na tongh khawh ṭung lomi chunglei thil tiin phun hnih in a um zungzal. Lenglei thil kan timi hna cu chikkhat ah a ciam kho, chikkhat ah a rawk kho, chikkhat ah a thi kho i chikkhat ah a tlau kho ko. Sihmanhsehlaw biatak kan timi chunglei in a rami hnangamnak le daihnak kan timi cu ahohmanh nih hrawh khawh a si lo, chuh khawh a si lo, fir khawh a si lo, lakpiak khawh a si lo. Cucu aho thawngin dah kan hmuh? Kan Bawipa Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak chung kan hmuh. Stephen kong kha ka hei rel ṭhan i biatak biahmaan a chim ruangah khan thi le hnai he ai ciah lio ah khan a chunglei hnangamnak le daihnak cu ahohmanh an chut kho lo. Khawngsil pawl kha a henh in a henh hna. Khawngsil pawl le Judah upa pawl kha a henh in a henh hna. An thin a hung tuk, zeicahtiah biatak a chim caah a si cu. Biatak an palhnak kha ṭha tein a chimh hna tikah cun khawngsil pawl le Judah upa pawl kha an thin a lin tuk. A henh in a henh hna. Cu lio ah cun Stephen cu a thir lo, Stephen cu a phang lo. Van lei kha a hei cuan i vancung kutka ai on kha ka hmuh ee a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu pa orhlei kam ah a dir kha ka hmuh ee tiah a ti. A pawngah ummi Judah mi khawngsil upa pawl nih cun a pawngah an dir ve ko na tein van kutka ai on an hmu lo. Bawipa Jesuh Khrih sunparnak zong an hmu pek lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in a khat i chunglei daihnak a hmu i biatak kha biatak tiah a chim ngammi Stephen nih cun lung in cheh an timh cuahmah lio a henh in a henhmi thinhung ngai in a, a ummi khawngsil pawl hmaiah khan dakaw van lei cu a cuan i van inn kutka ai on ka hmuh. Ka Bawipa Jesuh Khrih kha Pathian orhlei kam ah a dir ko kha ka hmuh ee tiah Bawipa sunparnak a hmuh cu. Mah tikah cun lung in an cheh i thi le hnai he ai ciah cuahmah lio ah khan Stephen cu zeidah a tuah? Ka Bawipa Jesuh Khrih, ka thlarau cu nangmah nih cohlang ko. Bawipa, hi sualnak hi an cungah van khing hlah tiah thla a cam khawh cu. Chunglei in daihnak, hnangamnak le lawmhnak kan hmuh lo ahcun voi tampi cu kan nung ko lai na tein zan mitkuh kho loin kan um lai. Voi tampi cu a lenglei cu kan himmi a lo ko na tein voi tampi cu kan lungre a thei lai. Voi tampi cu kan thin a phang lai i voi tampi cu kan i phuhrung lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau bawmhnak thawngin Bawipa Jesuh Khrih thawngin daihnak le hnangamnak lawmhnak a rak tingcomi Stephen nih cun a kiangkap ah ral tampi an um lio ah khan dawkaw Bawipa sunparnak kha a mit bak in a hmuh cu. Bawipa sunparnak le van innka ai on kha a mit in fiang tein a rak hmuh cu. Job dal 40 le dal hnih caang nganak ah cun Job nih hitihin a kan chimh. Job cu nan theih bantukin a fanu le a fapa le an thi dih. A ngeimi saṭil vialte an thi dih i hma nih a tlunh dih i lungrethei le awlokchong in a um. A donghnak ah Job nih cun hitihin a kan hitihin a ti, Bawipa, a hlan ah cun e ka hna lawngin ka rak in theih e a ti. Sihmanhsehlaw atu ah cun ka mit hrimhrim in Bawipa nangmah kha kan hmuh cang ti. A harnak chungin Bawipa kha a mit bakin a hmuh. Voi tampi cu kan har bik lio caan ah hin Bawipa umpinak kan theih a si si ahcun Bawipa thil ti khawh ṭhawnnak kan theih a si si ahcun cucu a sunglawi bikmi Pathian laksawng a si ko. Stephen kha thinphang le thlalau in a rak um lo chunglei hnangamnak le daihnak a rak hmumi pa nih cun biatak kha a tak si ti ko a lih kha lih si ti ko a ṭhami kha ṭha ti ko ṭhalomi kha ṭhalo ti ko. Voi tampi cu anak kha anak tiah kan hmuh ko na tein anak tiah kan ti lo. A rang kha a rang ti kan theih ko na tein a rang tiah kan ti ngam lo. Kanmah pum i runven kan duh caah a si. Kanmah sining humhim kan duh caah a si. Asinatein Thiang Thlarau a tingco i Thlarau he a khat i chunglei daihnak a tingcomi nih cun a rang kha a rang an ti ko, a nak kha a nak an ti ko, a sen kha a sen an ti ko, a muimi kha a mui an ti ko. Cu bantuk minung nih cun Bawipa sunparnak kha an rak hmu. Cu bantuk minung nih cun Bawipa Jesuh Khrih Pathian orhlei kam i a dir kha fiang tein an hmuh khawh ti hi a pakhatnak ah thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. Khrihfa hla nambar 44 a ṭialtu John Henry John Henry Newman nih hin Thangṭhatnak hla cauk 44 hi kum 32 a si lioah a rak phuahmi hla a si. A hla cu hitihin a si: Ceunak nunnem hi muihnak chungah hin lam ka hruai ko. Ceunak nunnem hi muihnak chungah hin lam ka hruai ko. Zan cu a mui i ka inn a hla fawn, lam ka hruai ko. Ka ke ka veng ko ti lawng hi kan hal, kar khat te lawng kei ca a za ko lai. Kar khat te lawng khi kei ca a za ko lai. A hla van sak ka lung a chuak ngai nain kei hi ka aw he a um hmun zong in a laimi si ka sa duh lai lo. Ceunak nunnem hi muihnak chungah hin lam ka hruai ko. Zan cu a mui ka inn kha a hla fawn. Ka ke ka veng ko ti lawng hi kan nawl. Kar khat te lawng kei ca a za ko lai tiah hla a rak phuah. Hi John Henry Newman hi zei bantuk dah a si? RC Khrihfabu hruaitu pakhat a rak si. Amah hi mi derthawm ngai le mi zawt tam ngai a si. Cucaah cun Mediterranean rili ah khan thazaang thar va la dingin khual a tlawng. Thlithiang va dawp dingin a nunnak va i hrimh ṭhan dingin khual a tlawng. Caan zeimawzat an van kal ah khin hlanlio tilawng cu puanzar in puan an rak zar i thli a hran tik lawngah tilawng kha a rak kal khomi a si. Thli pakhat hmanh a hrang ti lo i an tilawng kha a dir ṭhup ko rili lai ah cun. A dir i a chungah a ummi minung vialte cu an si a vang, an awlok a chong. Tinbaw chungah cun awlokchong le sivang in an um. Mah tikah cun kem a phunphun, lentecelhnak a phunphun an tuah i an hawile pawl cu lente an i celh, kem an i celh, he chet tiah lenglei nuamhheihnak kha an kawl a ti. Asinatein John Henry Newman tu cu an sinah ai kom duh ve lo ee, an sinah a va kal duh lo. Amah te lawng a ṭhu i a Baibal ca te kha a kau i Baibal ca kha a rel i khuama caan ah khin van lei te khi a cuan lengmang an ti. Hi John Henry Newman nih khua a ruahmi cu minung nih hin harnak fakpi kan tonnak chungah hin Bawipa nih zeitindah lam a kan ṭhihruai ning hi a si hnga ti kha khua a ruat lengmang ee a ti. Cu a khualtlawnnak ah cun harnak fak tuk a tong. Thlichia tilet a hrang, li ai hnin. Ngal eu zawtnak a tlung ciammam le a pawng ah hin minung hi thopaw bantukin an thi. Amah zong cu ngal eu in a zawmi hna a va thlopbulnak ah khan ngal eu zawtnak nih a tlunh ve i nihnih nithum cu lungfim lo le awlokchong in cuticun khua a sa. A hnu ah a hong dam ṭhan i khua a ruat i hi tluk in a harmi harnak chungah hin zei ruangah dah ka thih hnga lo? Bawipa nih a ka duhpiakmi a um ṭheo lai, Bawipa nih a ka tinhpiakmi a um ve ṭheo lai tiah teidornak lungthin he a khuk ai bil i thla a cam ee ti. Cuticun Baibal ca a kau i a van rel ṭhanmi cu tuzingka ah ka relmi Salm nambar 27 caang 11nak Maw Bawipa, ka ral an um caah hin a himmi lam in rak ka hruai ko. Cun na duhnak kha rak ka cawnpiak. Na duhnak ka cawnpiak ti hi kan philh lo ding biapi tuk mu. A himmi lam in Bawipa rak ka kalpi law na duhnak zeidah a si ti hi rak ka cawnpiak ko tiah Baibal ca kha a rel e a ti. Cu dih le cangka cun teidornak lungthin he a khuk ai bil i thla a cam. Bawlphen le diary ai lak i thla 44 ceunak nunnem hi muihnak chungah hin lam ka hruai ko. Zan khua cu a tlai i ka inn nih a hla fawn. Maw Bawipa rak ka hruai ko. Kar khat te lawng kei ca a za ko lai timi hla te hi a ṭial ee ti si. John Henry Newman cu kum 90 a si tiang a nung. Cauk ṭha tampi a ṭial, hla ṭha ṭha tampi a ṭial. Asinatein tuchun ni tiang minung tampi nih zei ruangah dah an philh lo kan ti si ahcun hla nambar 44 ceunak nunnem hi muihnak chungah hin lam rak ka hruai ko. Kei caah cun kar khat te hi a za ko lai timi hla a phuah ruangah hin tuchun ni tiang mi nih an philh khawh lonak a si. Khrihfami a thongthong nih a zaza nih thazaang thar an rak i lak i an ngaih a chiat bik lio caan ah Bawipa bochannak in hi hla te hi Bawipa sinin thazaang an laknak a si. Lam ka hmuhsak tiin kan nawl bal lo ka ngaithiam ko. Ka lam kha keimah nih thim ka rak duh lam ka hmuhsak. Nuamhnak ka duh sualnak nih a ka uk hmasa ka ruamkainak ruat ti sawh hlah. Na ṭhawnnak nih atu tiang a ka hruai, ka hruai ko rih. Lam chukcho le lungpang tilian lakah zan a dih tiang lam rak ka hruai ko. Ceunak nunnem lam ka hruai ko. Kei caah cun kar khat te khi a za ko lai a ti. Lam hruai ning hi phun hnih in a um tiah a kan chimh. Lam hruai ning cang hi phun hnih in a um. Tahchunhnak ah minu pakhat nih Lianpi nu cu hna inn ka thei lo le lam rak ka chim tiah a hung ka hal. Kei nih kai thawh lai i chuk ah va zuang, lungpi na hmuh lai, cho ah va kai, kehlei ah va pial, tlawmpal ah tiva na hmuh lai, chuk ah va ṭum ṭhan, orhlei ah va kal ṭhan. Ka chimh ka chimh la le a ka hal hlan nakin a lung ai tuai deuh. Lam cu ka hruai ko, lam cu ka hmuhsak ko. Asinatein a ka hal hlan nakin a lung ai tuai hmal deuh. Cucu lam hruai ning phunkhat a si an ti. Lam hruai ning phunkhat cu mah hna in ka thei lo le lam rak ka hruai, lam rak ka hmuhsak a ka ti. A a ṭha, kan zulh lai, kan kalpi lai, ka ti lai i keimah he kan kalṭi lai. Keimah he kan kalṭi ahcun ke ah kan pial lai, vorh ah kan pial lai, cho kan kai lai i chuk ah kan ṭum ṭhan lai. Cu kha ba ngia ti atu le tu kha chimh lengmang hau lo. Lam a theimi keimah he kan kal cang caah khan lam a thei lo na tein ka pawng i a kalmi nu kha a hna ngam ko lai. Ka pawng ah a kalmi pa kha a hna ngam ko lai. Zeicahtiah lam vialte a theitu keimah he kan kal lai. Cu bantuk cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin keimah he kan kalṭi hna lai. Nan kut kha keimah nih ka tlaih lai i lam kan hmuhsak hna lai. Nan zawtnak chungin kan damter hna lai i nan sualnak chungin kan ngaihthiam hna lai i khamhnak kan pek hna lai i a hmunmi vancung tiang khi kan kalpi hna lai tiah a kan titu hi Bawipa a si. Cu kan Bawipa cu lam vialte a thei dihtu a si. Cucaah cun lam le biatak le nunnak ka si tiah kan chimh. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih kut cu fek tein i tlaih hna u sih law kan keh kan vorh ah thlichia le tilet a hrangmi le sualnak in a khatmi vawlei cungah hin a pil thaimi si loin lam a theitu vancung tiang a kan hruai khotu ding kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan kut hi fek tein a tlaih. Nangmah nih keimah nih ka thlah sual hmanh ah a kan tlaih ṭhan lengmang, a kan hruai ṭhan lengmang i a dih tiang lam a kan ṭhihruai ko lai. Ceunak nunnem hi muihnak chungah hin lam ka hruai ko. Ka ral an um a himnak lam in ka kalpi ko. Cun na duhnak kha ka cawnpiak ko. Na duhnak kha zeidah a si Bawipa? Rak ka cawnpiak ko. Bawipa ka kut hi ka tlai zungzal law rak ka kalpi ko tiah thla a cammi Bawipa Jesuh Khrih thawngin Thiang Thlarau bawmhnak thawngin teitu vialte lakah teitu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.